zona ezimsulwa ezingadinge kuhlandana kusulwa igama kwenzeke konke ebekumele kwenzeke ukuze sifike lapha sigula sizilapha sibadinga bemikude lapha bethi siyavilapha sihlatshwa meva simanapha umasikhala besihleka sibadinga behlela ngezansi behlela itulo lokusetula sihamba nje ameva khona la ameva ekhona sihamba sikhala ungekho kulungayo sihlatshwa meva sibambule ngelinye kwalona liphukele phakathi ontanga endleleni besala thina sisaba ukufika ukusa sisala singasalali silokhu sihambile singadlile silambile ontanga bedlala inqathu thina sidlala indlala sesiyazi lezigaba ukhaphazela usemphetha siyahamba nje ngithi nekhona sisaba sizona izikole simanzi ilanga zosigabisela ngonina uma selisincisha ukukhanya izinkinga ziyanda uma sekuzoshona ilanga zibani ngedo izibani ziyacima babani moya sihamba nje sihamba ameva ekhona impilo esikhulise ngokunye ameva ahlaba sisakhasa sisukuma izandla sesinesibazi sisaba ngisho ukwathi izinhliziyo zenu izandla zethu zinegazi angithi siyahamba nje bekumele kwenzeke konke lokho kwenzekile uma kungenzeki kithi bekuzokwenzeka kubani wafika wahala kulesi sigama asithanda kakhulu emsamo nontandabuko umgaqo wakhe umgaqo onontandabuko umhlotshiso wezimbali umsoko wombala ofanayo iphimbo likamzala unyembezi ofike ngamenywanga amakhano wasamzimba wakhe ngebelizombe esihlale emsamo esikhathi sakhe asisekho-ke sagcina ukusibona kusagijima incanga yakhe ukuqashwa kwezidwedwe izidlo zikababa zonke kuyozilanda ngazinye ezinye ziyosala zimemeza entendeni esanda ngamunye enqwebe enibhoqa unyawo umhlabathi ivuleka ngene loseliziwo lomzimba wakhe amakhazi omzimba wakhe agodulisa nabomothile bempheka inyama yakhe ngamazwi enduduzo esihlala sifisa ukuxabula izibande solo nomoya uhambele noqobaso emanzini mvume ehlisa umoya ingwenye bezamela amaqanayo bekumele belidle izinyemela kukhona